Lakaing Korapon Nilip MSC Constancy ke Parlo Chukihela Indoor Studio Malongta The Golden Wings KARBI ANGLONG Fashion Week ke Padopon Lakaing ko LAC MLA Rupsing Tiron Pen Non Malom Umla Perlong Sulup Sodak Puaberta Arjulong Si Ari Sangho Atumpen Kahumridam Denarong Higher Secondary School Auditorium Horalong Kitching KARBI ANGLONG Fashion Week Preliminary Audition Ron ke Padopon Lakaing Korapon Nilip MSC Constancy ke Parlo Koilamati ay namalong inar katingking dun. Kardong pinyel kay news lang mangetan banjin nili thengtam tokbi non birtang tan pen arjuponik tha. Lakaing Korapon Nilip MC Constancy ke Parlo Koilamati ay namalong nilip vidisia maipu proventok biya pansotiana lapen Koilamati adak ay nam arni kang sampol 5 liya por inar katingking dun pen ajok aring ke sunang. Nilip ke Parlo ina mati nampi namdur ke paru bom ajok marat api atum ta jok ta ke do athai ebang thai peda jok si rong rob arlo towar lapen mone datum ke do aling si marat mareng ta nanga chipa chong rong ajok koila mati lapen chukihala adap lapen arni kangsam apor kedam kewang kecheling kisung nang ason thot si nilip videsi chairman proventok bi jok ta koila mati pen chukihala anathu kedam bom ahut koila mati inam arlo men Ingna rakor towar nang keplaton pak pena jok si vidisia maipu proventok bi kekat aduk do nang koklo kekat tong thek pen singkoi nang lo monta apran anke joklo sita arenga huso nang koklo la si PWD la pen forest department hini cherabra towar pen asap bak epan konthek asonte mesenji pusi nilip arat tuning ripon la so along KAC kechari bom atum ta RD pidun thek asonte mesenji pusi Tuning Ripon Chukihala Pen Hilarity Show Golden Wings ahin pen Kitching Sik KARBI ANGLONG Fashion Week Paman Ponsi Pini Denarong Higher Secondary School Auditorium Hololong Preliminary Audition Ron ke Padopon Golden Wings ahin pen Chipatir pi ponsi Kitching Sik KARBI ANGLONG Fashion Week Season 1 Apartment Non kewangji Oktober achiklosi difu terangso alongsi kibi pon ikji apan chesik pon ikbomlo labangso Kitching Sik KARBI ANGLONG Fashion Week Season 1 kibi pon athepi abang ke jasmet KARBI sorlo atuma apan ke phir ke thak ahin anso se norris angkang pachthang pon thekji apan si isi akenang sot thedung a platform paman ponji apan lapen Women Empowerment Apartment si athepi en pon pensi jasmet KARBI ANGLONG Fashion Week Season 1 abang ke kibi pon iglo KARBI sorlo angbong anso se modeling ahin anporta designer atum apan esi thedung awar saisi kibi pon igji apan KARBI ANGLONG Fashion Week tum chisik chedang pon ig labang so puthak anso se mesen pen pachun pon unji apan pura KARBI ANGLONG nihang nijang angbong kaprek adim along preliminary audition phapon igbomlo Pini Denarong Higher Secondary School Auditorium Horalong Sitame Kitching Sik Preliminary Audition Phapon iglo Lapen kaduk kawe 17 participant atum chetong dun si Preliminary Audition Ron chepate pon iglo Ni labangso Preliminary Audition Ron along choreographer Bornali Kramsabi ahin pen chepatir pi pon si iglo Lapen Golden Wings ahin pen stami Maluti Kropi Jolie Bepi Bikram Teron lapen professional photographer ejang photography Daniel Hanse atum chetong dun si ing samjin pen pachun panlo dong mukak pen rupon Hanse loti ge news KARBI ANGLONG Lakaing Korapon Nilip MSC Constancy ke Parlo Khoi Puta Polling Lapen Pangti Krohin Hin Natum Jirpi Jirpo Ason Football Kapathu Padopon
akhoi puta polling committee beres thangcho lapen pangti group polling local committee son kro atom chepater pi ponsi friendly match akhoi puta ke pathu aklamolong pathu ponlo laso angbong pangti kro ap polling atom kang tangra ga jog gol ni pen chepahai ponlo lapen akhoi puta polling pathu atom gol isi pen chi tudun si ke pathu ing samjen pen pachun ponlo ke pathu ese kelang hechari pon atom benjamin teron johan inti delu teron kasa atom pen laso along alhiaman penangstong don nilib local msc pobitro rongpi lapen nilib mondol committee chonbang reelection teron lapen lokhi inti mondol committee em lapen koilamati lem secretary lapen mondol committee dihin rimbang mohon teron lapen nilib lem chonbang dilip singnar lapen sgb welson kro gb gambura teron chun teron arong gb dorsing kro pangti kro arong pen lapen keong dung atum kelang rdp dun pen mesen pen ke pathu pachun pon Chukihala pen Hillary Tiso. Puta PS ini yang bong friendly football match one day patu lapang so may long nang kitong do aman kito gambura ke hai tum SGB dan tapu party klem rapet depo tum lapen ini tangti kru PS lapen puta PS pen nang patudun players itu lapen pini lapang sul patu ball patu referee yang dihaid tu untuk handili kardom pajirik lo kasi mesen lo football ke majok ta patu hek la hello common ke de break khela ke dupik tame football hello common lo ili tu matin anke tegela ke majok ta patu hek lapen oprana panda mesen lapen lake si ini tumjong si patu pami tangde animang itu si practice pami itu health panda mesen tapos si football abang patu nang ji si pini praktik rupiah lapen beberapa pias pang patil Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parlo Chukihala Indoor Stadium alongta the Golden Wings KARBI ANGLONG Fashion Week a program padopon labangso program along akai bibison terang long beauty so lapen penangan akithe giding atum cherap chetodun pen ajok pechun ponlong lo lapen ong dong ara atum bangso program along ali archam pidun pen sining arong pen pichun ponlong lo Chukihala pen Philip Tiso LK News KARBI ANGLONG non malom umlapheralong suluk sodak atumanang ke japuar julong sipini pai ni pai inko raner kep arni umlapheralong ka hamridam ada porpai kep malom umlapher BJP party office along lakhai inko LAC MLA Rupsing Teron afan karchoponamai padolo labangso amai along local EM Prodip Rongpi MEC Pawan Kumar Roy MEC Yoping Maslai border chairman Richardson Hamse lapen penangan a chairman pen chenglok kethe ke dinga tum chetong dunsi mayardi pidun labang so amayalong MLA Rupsing Teron pen rat afan kethan pachinia tingki lapuhenlo nangli tum arat atum abang mekhalale dudunji puloti dudun tame sitame longle abang ke pithek thi lapen piuni pusi ladap klarsa pen rat afan han pajini lapen alangri rat afan kachthana ting pulote alangli MLA Rupsing Teron pen laso chiklo ni phaing koi arni alangli Assam CM Sonowal apan sitame umlapher along pen chenglok aduya hoy ke doanan ke police outpost pilap nangji pusi pinpura lop yadlo lapen nili sitame penna pen amat lahaya sai cheklempon pitpo pusi radangno than pachini tekang mai ju det pen cheng alangli tum border an kelang damji apan jisik rintilo sitami West KARBI ANGLONG ADC pen MLA Rupsing Teron pen chingki chithan pon pado amatsi aduyan ke pale damde dedlo labangso ke pale damde ded alam thege lapu henlo athi lapu Assam government mate West KARBI ANGLONG DC lapen Meghalaya DC atum pupu aduya hoistami non malom apan sedam nangni cebang nangni kalite kyong dong atum opini papregason han bachini amachi umridam de dedlo umrapher pen Horsing Teron LK News KARBI ANGLONG
পিছত এটা বস্তুটো শান্তি আমি পাইছোঁ ইয়াতে আৰু যোৱা চুবুতে যিটো ঘটনা ঘটিছে এইটো ঘটনালৈ অলপ শান্তি সৃষ্টি হৈছিলে এইটো দুয়োপক্ষে আমি আলোচনা কৰিলোঁ DCSটো আলোচনা কৰি আলোচনা কৰি যি ঘটনা ঘটে সেইটো সম্পৰ্কত মানে আলোচনা কৰাৰ মাজতে এটা শান্তি পৰ্যায়ত আছে বৰ্তমান আমাৰ ইয়াত পোষ্ট আমি ৰাখিছোঁ আগতে 20জন আমি ৰাখিছিলোঁ কিন্তু যথেষ্ট নহয় বুলি আকৌ 2জন পঠাই দিছোঁ 2জন পুলিচ বডি পঠাই দিছে আৰু আজি যিটো সমস্যা আমি পাইছোঁ যি সমস্যা হৈছে এতিয়াতো একেই নাই Pinya berta lasi kang tonilo, dometa mi kurang tu.